Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Arif Alfan, NPM 200820010090 dari Sistem Informasi Paralel C, Angkatan 2020. Di sini saya akan mempresentasikan hasil kerja saya mengenai Ubuntu Budgie. Latar belakang Ubuntu Budgie adalah flavor resmi yang menggunakan Ubuntu dan Budgie Desktop sebagai basis untuk menawarkan kepada pengguna. Memiliki sistem operasi ringan tetapi dengan antarmuka modern yang kompatibel dengan fungsi dan pustaka Genome tanpa menginstal desktop terlalu besar. Pembahasan Ubuntu Budgie adalah varian dari keluarga Ubuntu. Sesuai dengan penamaannya, distro ini merupakan turunan dari Ubuntu yang dimodifikasi antarmukanya. Antarmukanya sendiri menggunakan desktop Budgie. Budgie ialah lingkungan desktop yang menggunakan teknologi Genome seperti JTK dan dikembangkan oleh proyek Solus antar kontributor berbagai komunitas seperti OpenSUSE, Tumbleweed, Arch Linux, dan Ubuntu Budgie sendiri. Desain Budgie menekankan pada efisiensi, kesederhanaan, kegunaan, terutama kegunaan untuk pengguna baru. Ini memberikan pengalaman pada desktop yang mirip dengan sistem operasi seluler seperti Android. Antarmukanya juga menyerupai Genome. Budgie ditulis menggunakan bahasa C. Ubuntu Budgie menyertakan aplikasi Linux terbaik yang tersedia guna membuat kebutuhan kita terpenuhi. Didukung oleh repositori Ubuntu dan Debian yang luas. Kostumisasi yang mudah akan sangat membantu Anda dalam penyesuaian tampilannya. Untuk menginstalasi Ubuntu Budgie diperlukan minimum spesifikasi, yaitu yang pertama adalah prosesor berkecepatan minimal 1,5 GHz. Yang kedua, kapasitas RAM minimal 2 GB. Yang ketiga adalah ada ruang kosong sebanyak 60 GB sebagai ruang disk. Ubuntu Budgie menghadirkan aplikasi utama seperti Ubuntu reguler dengan beberapa perbedaan. Antara lain ada LibreOffice untuk menulis, Card, dan Impress. Yang kedua ada browser Chromium. Yang ketiga adalah aplikasi Genome seperti kalender, foto, buku, cuaca, dan peta. Yang selanjutnya ada Gearly Email. Yang selanjutnya ada pengaturan sistem, kemudian ada Rhythm Box, ada MPV, dan terakhir ada Terminix. Kelebihan Ubuntu. Ubuntu memiliki kelebihan antara lain gratis dan open source, kemudian mudah digunakan. Yang selanjutnya adalah aman untuk digunakan, support yang kuat, mudah dikostumisasi, dan yang terakhir adalah Anda dapat melakukan banyak hal baru. Sekian presentasi dari saya. Mohon maaf apabila ada kesalahan kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.